yamna forceful oiba mayek sidi sur pandringada isei mayek tuna dum sur purga lai tap pairaga yeng matamda scale ma pairaga jalam yeng matamda isei du gi mayek tuna sur si adum humma ko porok isei mayek yawe sini yam pajaba mayek oibada khudung sha masi hauzik ibiri bichilinaw singna puthopiri basi aduka matik phajai mayambu lyricist punamakpu aina handana natraga haitiena hajaba natte iriba lairi phongbiriba mayek tu soidana thamoi dagi kappagi iba mayek soidana yawnamana that may be romantic, that may be descriptive, that may be patriotism and devotional oibiye irakpu matamda soidana kappaga thamoi da chaga iba soidana yawnamane madu composer na khangtai mayek tu khangbatai khangdraga di isei khongchat da afaba isei oiroi haibadi isei di pokhini panda ya de na sakmai yengna dana naphuwa buda pan gi base masi ai kaya ahing be isei oigande hauji ahing be isei sing alamalai guru na sambasin ai khoina pop tringai dagi samba isei sing huji shai na ong thalak pasingna ari be isei mayam am hing sei isei di many songs laigre adu kharati hinge ate di kai chakrake hingau drido meaning ang ningdrido sak ningdrido sak pai jetra ka sum mayek tu phajaraga di mayek tu da su pa ba mayek tu da paraga kapse ba listener kaya yauri adu ke apil tu ne ai koina yang kar oina logjabase